Благотворительный фонд «Сафмар» Микаила Гуцериева продолжает реконструкцию кладбищ Ингушетии. Реновацию проводят на мусульманских и христианских захоронениях. Работы идут по всей территории республики. Как проходит благоустройство кладбищ в Джейрахе, расскажет Идрис Ижиев. Работа в республике идёт полным ходом. Благотворительный фонд «Сафмар» не забыл и про самые отдалённые горные поселения. Кладбище, принадлежащее тейпам Ахильговых и Цицкиевых, находится в Джейрахском районе вблизи селения Бейни. Перед подрядчиком стояла непростая задача — облагородить его в максимально короткие сроки, учитывая уникальность ландшафта. Хьадаьр-м дуккха хӀамаш ма дий укхаза хьадаьраш, ер дӀадувца этташ дукха вала веза, укхаза дӀадувца карт хьаяьй, лардаш яьккхай, дӀо шу йисте гӀолла дане, хала мара саг дӀагӀоргвоацаш метте, карт хьа ца йича жаг йоацаш метте, кара кӀоагаш доахаш, 700 метров карт еррига хьаяьр. ТӀаккха кӀоагаш доахаш, кара бетонаш дӀатӀакхухьаш, иштта боагӀаш Ӏо а доагӀаш, кара гиа дехкаш, зӀараш дӀатӀакхухьаш, карташ дӀакхухьаш, иштта сваркаш кхухьаш, дукха болх баьб укхаза. Цар помощь хьабаь бецар е болх хургболаш бацар е. На фасаде вместо привычного кирпича настоящий природный камень. Этот материал идеально вписывается в живописную горную картину. Всё сделано согласно проектно-сметной документации, но с доработками. К примеру, грунт здесь был утрамбован сильнее, а холм, с которого сыпалась земля годами, решили рекультивировать и укрепить. Боккха болх бар ер дӀабодаш, из Ӏашарбаь, е гӀов дӀаделла. Массадола хӀама хьадаьд, асфальт. 700, 800 метров асфальт билла, никъ биллаб укхаза, площадка. Шин оагӀора подъезд я, укхазара подъезд я, вороташ я, укхаза хьатӀавоагӀаш. ДиӀара оагӀора цхьаькха хьатӀаваха везаш, укхаза машен хӀама Ӏооттае яхьа площадка я, хьаяь хоза площадка я. Установили новое железное ограждение по всему периметру, а также ворота шириной в 2,5 метра. Предусмотрели водоотвод, которого раньше здесь не было. Парковочная зона стала больше и теперь способна вместить до 50 авто. Сельчане приходят сюда каждый день, наблюдают, восхищаются. До этого момента они и подумать не могли, насколько изменится их кладбище. Для обрядов захоронения здесь также возвели молитвенную комнату и склад для инструмента. На территории обустроили две крытые беседки. Не забыли и о кладбище в 500 метрах отсюда. Там тоже обновляют забор и ворота. Баркал да-кх, дий хьона, геттара хоза хет сона, тоадаь, дий хьона. Башха Москве са мемориальный кладбище хьаяь укхаза, дий хьона. ПаргӀата хет хьачувеча сага, дий хьона, машен дӀаоттае, дика хет, дий хьона. Баркал ала ловш са, дий хьона, Гуцериевга, Мурадага, дий хьона, Ӏаьдалга, дий хьона, хьажача, дий хьона. Слова благодарности в адрес мецената звучат по всей республике, но делается это отнюдь не для этого. Это очень богоугодное дело. Дала Къуръан чу йоах: «بسم الله الرحمن الرحيم. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان», аьнна Дала. Дикача хӀаман бекхам дика хӀамах хила йиш я аьнна. Дала диканца бекхам бе болаш болча хозача балхах болх бе, кашамий карт тоаяр, хӀана аьлча бусалба юкъара моттиг ма йий ер. Массанена тӀеххьара совца ков да ер. Цудухьа боккха маьл хургболаш, е хьадайтача наха чӀоагӀа йоал хургйолаш, Далла царна диканца бекхам бе болаш хозача балхах болх бе ер. Пайхамара хьадис да-кх, Даьлера салам хилда цунна, Муслима хьадоаладеш, сахьихь долаш. Кхо хӀама мел доацачох бусалба саг валача, кхо хӀама мел дола хӀаманах дӀахатӀа са, аьнна. Цу кхо хӀаманах цхьа хӀама цӀи яьккхай пайхамара, الصدقة الجارية, аьнна. Даим юхе дусаш дола сагӀа, аьнна. Цу дакъа юкъе чудоагӀаш дола сагӀа, сагӀа да маьждиг дар, никъ тоабар, га ӀойоагӀар, укхаза боккха никъ тоабаьб кашамашка хьатӀабоагӀаш, почти километр гарга. Е кашамаш шиъ чудерза дера, цу иштта бусалба юкъара хӀама хилара, даим цун сагӀа дӀа а кхоачаш долаш, е кашамий карт мел латтача хана, е никъ мел уллача хана, мел дӀа а кхоачаш болча дикача Ӏамалах Ӏамал я ер. Веза хинна волча Дала ший сагӀа долда цар. Напомним, всё стало возможным благодаря договорённости главы республики Махмуда-Али Калиматова с основателем благотворительного фонда «Сафмар» Микаилом Гуцериевым. До конца 2023 года будет проведена реконструкция 33 мусульманских и семи православных кладбищ. Все оставшиеся обустроят в следующем году. Идрис Ижиев, Хамзат Халухоев, Новости 24.